Non ci posso credere Ma lei lo sa che c'è una vacca dietro di lei No vabbè dai che cosa disse Come si chiama? Silenzio! Ma faccia stare il sito quel tizio Ma lei è deficiente Lei guida con la mucca a fianco Ma lei è tutto a culo Guida a culo tutto No allora prima di tutto si regola il crimine Perché qua tiro fuori la giratubia E vediamo un po' come va a finire Io tiro fuori il cannone E allora io tiro fuori questo Allora vediamo di darci una calmata Ok facciamo riponiamo i cannoni Ecco riponiamoli Ecco Riponiamo Allora forse ci siamo scaldati un pochino Ma chi è quello? Ma è ubriaco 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 Nooo Porca di quella porca Vai via Basta di stare qui Mamma mia Mumu Oh adesso ci do di menatore Basta Basta Silenzio Mamma mia Mamma mia Mamma mia Zitto signore obeso Per favore Allora Ginger che diavolo è successo qui? Ma è il suo pony? No allora Ginger sei ubriaco marcio Non va bene così Non va proprio bene Ma io mi hanno chiamato Sì ti hanno chiamato perché c'è Diego morto per terra Aiutalo Dai che schifo bene sul lavoro in questa maniera Che schifo Io non ho parole Che delle mie parti si fa questa cosa Allora lei stia zitto perché è un volgare Oh Mumu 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 sta toccando il medico Pony stai lontano Non ci posso creare Cioè siete un circo di idioti voi Mumu vai dal padrone un po' Mumu Mumu Ecco Esatto Bene Io non ho parole Sappiate che io non ho parole Mumu Che cosa succede? No Lisa anche tu per favore Per favore Cosa ci fa una mucca a mezzo alla strada? Lascia perdere Allora Dai guarda che schifo Mumu Che problemi ha? Scusi signore posso chiedere come si chiama lei Scusi se l'ho menata però Mumu Ti chiama incivile Mumu Eh lo so Mumu Ma aiutatelo Aiutatelo Ginger che staccia di lui? Dai ma è ubriaco Anna Lisa è ubriaco Oh ma c'è ancora il poli Basta la salva sto scemo Oh santo Dio Ginger è riconoscibile comunque eh Ma non è ma che ne è Non è ma che ne è Non è infatti è un criminale anche lui Ginger Io non mi chiamo Ginger Eh come ti chiami Ramona Eh Non mi ricordo Mumu Mumu Oh lo sai che c'ho molto voglia di bistecca di mucca Dai buono anche te Mumu Ma che problema ha questa mucca Allora calmiamoci tutti abbiamo avuto un approccio sbagliato Come si chiama signore? Buongiorno mi chiamo Thomas Ottimo scusi non volevo riporre eh Abbiamo pazienza Era uno scherzo delle mie parti non mi chiamo Thomas Come si chiama? La Fava Gustavo Gustavo la Fava perfetto È un ottimo nome Grazie Grazie E la mucca invece si chiama Mumu Giusto? Mumu la Fava Mumu la Fava Eh Ginger ascolta se non te Lisa accompagnalo a casa perché ha rotto le palle Ginger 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 se non te ne vai ti accoltello ti giuro ti sto per accoltellare Non ō È un ottimo nome È un ottimo nome È un ottimo tradotto O ako è un ottimo nome Iscrive me Hal Qui Ciao!